Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja aró uggwá hoólla házir ói giyé. Toi báin, házir onoré buzí yián dekóra. Ín Gazar bútore báin zin drill ókkol soler, drill zin jong bon goríbar hotá ókkol soler, ínor babote kessú report asé, ar Afganistan hóbor kessú asé, yián hoiyum, Iranor babote kessú hoiyum. Toi báin, foila cúrute drill zibá asé, íbar babote hoiyum. Toi báin, report ziyán asé, yiánor mazé hoódde, Donald Trump e zibá hotá hoiyé, zibá Donald Trump e jong bon goríbar hotá hoiyé, ín óilde alok alok step step asé. Ítar bútore zibá foila step asé, íbar uore hotá hoibólla buli uore Hamasor delegation zibá asé, íba Kotarot ettún foóñiccé. Te baade Amerikar edde ar Israelor gún eçe agilíte asé. Te endilla óile mediator hísabe, mediator óile Hamas ar Amerikar envoy loi ar Israel envoy loi mazé hotá hoibó de. Hono Hamasor zin leader ókkol asé, delegation zin asé, tará hono direct Amerikar de Israelor delegation loi hotá hoibó de. Tará alok alok óibo, ar mazóttu hotá hoibó de manúic tákibo de óilde Egyptor edde Kotaror. Toi tará sob miliyóre tará mocora goríbo, kiyót mocora goríbo, kiyór babote mocora goríbo engori first phase zibá asé, íbare kibábe gorá za, mane, manúic ókkol eri diya. Kintu Israele ze Falestinor manúic ókkol eri dibo, ar kintu Hamase hostage ókkol zin asé, ínore eri dibo, ínor babote hotá ókkol solibo, engori reportor mazé hoiyé. Tobe ekkán sobse beci dor ar beci duk lage de endilla hoór, onora ziyán dekón Al Jazeera report. Al Jazeera report mutabek Israelor torfóttun hamla gorónor zoriya Donald Trumpor torfóttu hamla bon goitté hoiyé, drill ókkolor hotá ókkol soler, ín hoi fari baade yó Israelor torfóttu hamla ókkol aicó gorát asé, zinor zoriya illa dozen forzonto manúic mara giyé, dozen hoilé illa 12-13 zonor uore forzonto manúic mara giyé, Gaza mazé beca beci manúic gáli. Toi Hamase accept goijjé de hondilla, Donald Trump e zibá 20, mane 20 point diyé, 20 point, 20 line diyé, ei line ínor bútore añára beci sá line ore manibálla toiyar ói giyói. Te Donald Trump o egiri, Hamas o egiri, Israel o abar toó kiyólla hamla gorédde engori hoór. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Turkir torfóttu ekkán dhoóñr hotá hoiyé, Turkir torfóttu hoiyé de Donald Trump e, Donald Trump or torfóttu ceasefire or elan gorí baade, Donald Trump e ceasefire or elan gorí baade Israel e ceasefire or báñgiyóre aijja foijjonto, e foijjonto Falestinor 56 zon manúic mari felaiyé. 56 zon manúic. Donald Trump e hoiyé de hamla bon gor, illa Hamas accept goijjé, jong bon gorí fela, hamla ehón bon gorí fela, en hoi baade zodi 56 zon manúic zodi Israel e mari felai dile Gazar bútore, bái, Donald Trump or hotá maner ki naki no maner? Ar Donald Trump e ki hoiyé de, añí etiga alor duniyar muúntu hoóat tákiyó, tui eçé hamla gorat tákiyó, marat tákiyó bútore. Jong bon no gorí, añí ottú gom ókkolai Nobel Prize furai diyum, 10 tarikká baade tui eçé jong bon gorí felai hoi nam gorí eçé Nobel Prize furai diyum, baade endo tui ki gorí felais? Tor hamla tui gorat tákis en hoi fán lager bái, noóile Donald Trump e mana gorí baade aicó foijjonto hamla gorí faron hoilé yián impossible. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor Donald Trump or, mane Amerikar ze foreign minister asé Marco Rubio, ítar torfóttu hoiyé de Israel ottu hámaka jongor bon gorá foribó, hamlar bon gorá foribó. Kiyólla hoilé Egypt or mazé zetómma mocora ókkol soler, solibó. Toi endilla hotá hoódde thaim or mazé, hotá hoódde jongor babote bon goríbolla hotá hoódde thaim or mazé Israel torfóttu hamla no gorá foribó, hamlare hámaka jongore bon gorá foribó. En hoiyé bái ze Amerikar foreign minister Marco Rubio asé, ítar torfóttu hoiyé. Kintu Donald Trump e hoi baade eddo hámaka hamla bon gor, hoi baade 56 zon manúic mari felai dile na fura report or mazé fúinno. Te bái, añára hono foreign minister hók, ze hók, ibá óilde jong soladde, jong ibá thani loi zadde eddo Netanyahu yó bái. Kiyólla hoilé fura duniya hoi fare Netanyahur halot hondilla óibo, jongore zodi lamba no goille, ite tái no faribo, tóile ite jongore lamba gorí solaibolla buli fura fura kucíc gorat aicó foijjonto asé. Tobe sirif ín no, Donald Trump hoór, Amerikar Donald Trump president hoór, ar foreign minister hoór, sirif ín no, onora sóri report ziyán asé yiánor mazé Israelor rajdhanir mazé 1 lakor uore foijjonto manúic, lakottún baró beca beci manúic Israelor rajdhanir mazé ehón dhouare dedde kiyólla hoilé sirif ítarar hotá óilde ítarar sirif demand óilde ki hoilé ítara hoódde jongore ehón bondo gor, jongore bondo gorí baade hostage zin asé ínore exchange gor, mani hostage zin manúic ókkol Israel dóri felai de asé, Falestinor Hamase dóri felai de, Hamasor átot asé, ínore bodoli fela, mani tuáñra entu diyóre intu ítarar ítara bodoli felok, mani exchange gorí felo. Hamasore ar Falestinor manúicore di felo, ar Gazar mazé yó, mani Hamasor zin manúic ókkol raikké ítarare eri di felok, mani jongore hótom gorí felo, en hoiyóre bái. Israelor rajdhani Tel Aviv or mazé 1 lak hoilé manúic hom no bái, 1 lak Yahudi manúic Netanyahur hélaf protest goré de, dhouare de, jongore ehón bon gor, ar zin ki asé manúic ókkol asé ínore bodol, en hoiyóre hoór. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Italyr torfóttu hoiyé de, Israele ze genocide gorer Gaza mazé, inor saza hámaká diya foribó gorí bái ki hoiyé? Italy torfóttu Israele ze genocide gorer inor saza hámaká Israel na, Israelore diya foribó en gorí bái ki hoiyé? Italy torfóttu hoiyé. Toi ze Italy torfóttu hoór, Italy aicó foijjonto Israelore hátiyar códori gorer, aicó foijjonto lenden gorer, aicó foijjonto Israelore support gorer, kintu endilla boyan ókkol diyóre uggwá mane hero foijjonto zai de, hero hoile sino no bái, uggwá mane maincór muúntu mane Italy endilla ekkán hotá hoiyé en hoiyóre manúic ókkol, bec manúic ókkol kúci óibolla hero foijjonto zai de endilla boyan ókkol diyóre, kintu endilla bái aicó foijjonto hátiyar beci siri Italy no bái Germany, so ar kali bor Germany torfóttu no hoiyé Israel zin gorer in genocide. Toi fura duniya hoi fare Israel zin gorer in genocide diyan. Toi kintu ete Germany torfóttu, Germany yar age din hoiyé Israel zin gorer in genocide thík asé, Israel zin gorer in golot thík asé, kintu añára Israelore support gorat tákim. Israelore añára support gorat tákim, Israel zin goríbo goruk añára support gorat tákim, hoiyé Germany torfóttu hoiyé. Toi iben ei onora bafa zin Europe dec ókkol asé, ere bútore beci dec ókkol sirif mukor uore boyan de, in odor bútore bútore fura furi sáde, odor Arob decor dóilla, Turkir dóilla, Turki hoto boyan ókkol de galor uore, ore Israel aicó foijjonto códori ókkol aicó foijjonto gore, ella Jordan, Egypt, Qatar, Dubai, Oman, buzzon bái, Oman asé, endilla Bahrain asé, Syria, Jordan, Lebanon, in bekkún endilla Amerikar funai gore, sirif inna Morocco, illa Morocco, Tunisia, Libya, har ekkán Arob dec zin asé bái, fottí ekkán Amerikar dec, Israel zen hoó en sole de bái. Bek dóilla, sirif boyan dibo de gala, ar kessú no hoó. Israel zin gorer in golot, in genocide, eddur hoó de bái. In fura duniya hoi fare de hotá. Tara oi, hono am manúic no, tuáñra hodún dondor baccá ókkol, tuáñra tuáñra power asé, military asé, hátiyar asé. Tuáñrattu zeén faren Folostin manúic ókkol, inore genocide ottu basai lowa hoito de, genocide diyan de bekkún hoi fare, kintu tara in no gorer. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Spain or mazé illa kene en hoile public ókkol protest ókkol gorer. Protest ókkol gorer de bái, police loi illa public ókkol zin protest ókkol gorer, in loi muúntu illa ki óiye, mane maramari mikká óiye. Hoijja fojjat óiye, hoijja fojjat ónor zoriya ancto zon loi zin protest gorer de manúic inore giraftar goijje hoide fúna giyé report mutabek, ar illa 20 zon loi police gáli óiye bóle bái. Mane 20 zon loi police gáli óiye, mane zin protest gorer de dhoóñr de manúic ókkol asé, inore óite fare uñsite saigge, tará loi tará thélatheli, thélatheli óibar mazé, police ókkol mane duk faiyé, óite fare gáli óiye. Te zin protest gorer de manúic ókkol asé, kintu ancto zon protest gorer de manúic ókkolore giraftar goijje hoide report mutabek lokko goijje. Kintu bái, Spain or sorkar ehón Folostin or fúañti tíyaiye, onora hoi faro, har ekkán talluk siri félaiye, ar Spain or manúic ókkol aicó foijjonto protest gorer bái, onora só. Ekkán kafer dec ói bade, ekkán nizor decor government o kafer ói bade, e dec aicó Israel or fottí ekkán talluk, billion billion tiañr talluk siri félaiye de, códori báñgi félaiye de bái Israel e, kiyólla sirif Gaza mazé genocide gorer de yían loi. Kintu aijja Arob dec ókkol, hás gorí Turki bái, onora zin Arob dec ókkol, nam dóitto de corom lage bái, Arob dec ókkol hoiyóre. Ki goijjum? Hás gorí Arob decor manúic ókkol no bái, Arob decor manúic ókkol beci dhoóñr dil wala, onora hoi faro. Arob decot ehón zin ki hijra ókkol hodún raza boinne, Arob decor mazé onora hoi faro hijra, hijra. Arob decor zin ehón baccá ókkol asé bái na, in óilde beci hijra, buzón bái, e hijra inor zoriya in mamela aijja Folostin or halot ókkol zin sor in, sirif Folostin or in no bái, añárar in no bái. Fura duniyar mazé hono ekkán zagar mazé hono ekkán kessú ekkene gorí Hindu, Hindu gorí Hindu morok hono bái, hono zagar mazé. Buzón, India, India zin Nepal asé, fura illa hokkán zin Hindu dec asé, in bái jahanot di félaibo direct, ekzon Hindu lla buli. Kintu lak lak Folostini manúic moredde musolman, aijja Rohingya ziyán ziyán musolman ókkol duk far, kintu hono ekkán musolman dece cúndor gorí action lodde nai, hono ekkán hotá boyan didde nai. Zinor zoriya aijja musolman fura duniyar mazé duk far bái. Buzón bái, inor wajah óilde tara, usila óilde tara, tara zoriya tara mata foitto, kintu tara bilkul no mater. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, onora yián hoile, yián fúnile onora aró cúndor buzí fariba. Onora só report or mazé hoódde, Donald Trump or torfóttu hoódde ehón hámla bondo gor, foila cúruttu hoiyé de. Yar bade Israel armyr torfóttu hoiyé de, añára hámlare hom gorí félai, añára hámlare hom gorí félai. Tobe kintu onora foila report or mazé ki fúinno, hámlare hom goijjé hoór kintu Israele, kintu Donald Trump hámla bon gor hoiyé ehón Israel IDF ókkole hoódde añára hámla hom gorí félai, 56 zon manúic mara giyé. Aijjó foijjonto dhoóñr dhoóñr hámla ókkol, raitta endilla hámla ókkol soler, buzón, robot loi hámla ókkol soler, aijjó ókkol manúic ókkol morer, kiyólla morer. Donald Trump hámla bondo goitté hoiyé de, army chief e hámla, añára hámla no gorír, hom gorí félai yián hoódde. Te ze manúic mara za, ze dhoóñr dhoóñr strike ókkol gorer Gaza mazé, uin ókkol dahá za, guda ókkol báñge. Ín hontú báñger? Sobse dhoóñr sual yián báin. Uitará gale boyan der yián sobse dhoóñr no, tará ehór houk, docór houk, kintu ziyán muke hoór yián ham fiilot dahá za no foribó báin. Zong bondo goitté hoiyé, zong bondo gorí fela foribó. Toi buzá zaibo de, Donald Trumpor hotá fúnir Israel na, yá buzá zadde bilkúl no fúnir. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor onora Iran babote ziyán asé, yíanor hoiyúm, abar Afganistanor ekkán hoiyúm de. Tobe onora só riportor mazé hoódde, yar age, ei hoddin age yá, Iranor zetómma hámla goríbolla bóli beca beci kucíc ókkol gorér, hámla goríbolla toiyari ókkol gorér, gín dekíyore Irane dhoore. IAEA onora zibá dekóra, cif eçé hottún na, Iranor bota bade mazé te dekí ar eçé hottún. Te Ijip mazé te dekí bóli Ijip bái. Ijipor mazé Iran loiyóre ar IAEA, buijjó né, International Atomic Energy zibá minister asé, ítara ki director zibá asé, ítara sign goijjé. Tobe ene Iranor torfóttu hoiyé de ehón report ziyán asé, yían yá hoiyé de. Hoódde zibá IAEA loi sign goijjé, añára zibá ki goijjí, declare goijjí, zibá añára drill goijjí, íba be mora, íba be mora, íbar honó ham nái. Kiyólla hoilé bái, na Irane IAEA cif ore uranium ókkol hoçé asé, hoçé nái, nuclear facility baade ki zankari asé, ín honó no der. Kiyólla hoilé, ei IAEA cif onora zibá dekór, íbar zoriya Iranor hottó luksan óiye onora hoi faro. Íbaye itte boyan diyé de, Irane itte uggúa cif, itte óilde Iranor zin nuclear facility ókkol asé, fottí ekkánot zai fare, fottí ekkánot zankari itattú asé, itarar document asé. Kiyólla itte uggúa fura duniyair uggúa cif, IAEA zin itte atom bomb ókkol asé, inor nozor raké de, facility ókkolor nozor raké de itte. Itte uggúa ettor manúic. Te itte zodi bái Iranolla buli ore Iranor hát illa nuclear banar hoiyóre boyan donor zoriya alti falti Israele ki goijjé, mouka faiyé hámla gorí di félaiye. Hámla goronor zoriya Iranor hottó hottó luksan ókkol óiye. Kintu bái, kintu Irane hálot ín dekí neli giyói group íbattún. Neli giyói mottor IAEA onor director ze ítara ar Iranor mazé goilto no de Irane. Te zetómma goilto no de fura duniyai sippe, UN e beca beci siper Iranore. Ailla Europe dec ókkol Amerikaye sibonor zoriya ailla Irane bola zori mojburan edinne ek háfta dui háfta age group íbar mazé abar goille, mojbur mane gola foijje, goille, goli baade bái ehón Irane to hoi fare, foila to itar zoriya hámla óiye de, IAEA director itar zoriya. Te Irane hoóde bekar, añára ete drill goijjé de mojburan en hoijje saddúa. In itar loi honó has nái, añára loi itar loi. Bos ete goille, ete honó ete sign goijjé de, bos ete mora, eba drill iba. Te ma honó ziba añára ejib ma drill goijjí, iba bilkul bekar. Iba añára ete goijjí de. Honó ete basibolla buli goille, en hoibolla buli goijjí de, en hoijje saddúa, buijjó né bái? Te kintu Irane bilkul itar loi taalluk no gorí, kiyólla hoilé Iran itar zoriya beci dhoóñr hámla óiye. Itar zoriya óite fare abar beci dhoóñr hámla óit fare bái Iranor mazé. Kiyólla Israel de Amerikar toiyari dekíyore, Amerikar de Israelor toiyari dekíyore itar, Iranor hámla abar beci dhoóñr óibo fán lage. Te en time or mazé itar loi drill goille motto ita ehón Iran golibo. Goille motto zin ki ókkol asé, nuclear facility ókkol asé, in check goribo. In check goribo de abar zodi zaiyóre Israel ar Amerikare hoó, Irane zin ki ókkol asé, nuclear banade uranium ókkol asé, folana facility, folana kunot mazé asé, in hoile direct in zoriya hámla gori dibo. Zinor zoriya Iranor beca beci dhoóñr luksan óibo, ze uranium inor zoriya, buijjó né bái, Iranor edún edún commander ókkol, scientist ókkol mara giyé. Ei nuclear uranium in zodi Israel zodi Amerika dóngco gorí félai fare de, te bái Iranor ekbar loss óile ekku añçáro bañci zaibo, zinor zoriya edún commander ókkol mara giyé. Te in zodi fuila loi te Irane di félaito, ar edún commander ókkol mara foitto, edún hámla edún public ókkol mara foitto. Te Irane tola buli bilkul itar loi drill goijjé de, kintu itar loi honó has goitto no der Iranor bútore. Te bái onora ei Afganistan babote hóbor ziyán asé onora hoiben. Hás gorí Donald Trump ottu lattat Amerikar torfóttu domki ókkol diyat asé Afganistanore, kiyólla hoilé ze military base asé, yíanore loibolla bar bar domki ókkol der, bar bar domki ókkol der mazé bái Talibanor ziba supreme leader asé, sobse dhoóñr ziba supreme leader asé, íbar torfóttu Amerikar domki ókkol in dekíyore ziyán airport asé, buijjó né, military base accíl Amerika, yían zodi wapes mager, wapes no der dóilla halot hóraf óibo, en hoiyé tomar domki ókkol der bái. Te ziba Afganistanor supreme leader asé, íbar torfóttu ki goijjé, íbar torfóttu zin elakar commander ókkol asé dhoóñr dhoóñr, mane ekkán farar mazé to hámaka uggúa, ekkán gáñthi uggúa commander to hámaka tákibo bái. En kiyólla ehón Talibanor sorkar ói giyé, ar Talibanor to fura Afganistan sola forer dóilla ki ki lage onora hoi fare, military, police, hal hal alok alok department ókkol lage. Te er bútore ze military uggúa alok hámaka dece basaibolla lage. Te ze military dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, bekkúnore supreme leader e dhakaiye. Mane Afganistanor sobse dhoóñr ziba asé supreme leader, íbaye dhakaiye, dhakaiye de 3 din olla buli tarare hoiye de 3 din foijjonto añárattú ki gora foribo, meeting gora foribo, kiyólla hoilé añára ki goribolla, basaibolla buli, kiyóre basaibolla, ziyán airport, air base asé military, Bagram hoiyére, buijjó né, air base, yíanore ki goribolla buli, mane, yíanor zetomma tension halot bari zargoi, Donald Trump e domki ókkol der Amerikar torfóttu, halot zetomma bari zargoi, te domki ókkol zetomma de, hotomma hondilla, one hondilla hoi no fare, en hoiyére ba, te zin dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, ítara dhakaiye, dhakaiye de kiyólla hoilé, mocuwara goríbolla, meeting goríbolla buli halot ki gora za. Amerikaye mane en en domki ókkol der, te tuáñra ki hoó, mane ki gora foribó? Te keén goille gom óibo, eénlla goríbolla. Kintu onoré yar age report ot hoi félai. Kintu hoiyé de muúntu aró ya 20-22 bosór zong ói zai de. Aró mumkin 20 bosór gorá hoilé de zong añára bilkúl yián no dim, enkor kintu saf saf juab di félai Donald hare Amerikare. Kintu yar bade de Amerikaye lata domki ókkol der, zene bái ítara wa. Tuáñra to bar bar domki ókkol der, Amerikaye to kessú na kessú gorí félai, ítara bóli mocuwara gorí der. Te bái, aijjar hóbor de dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá buzí faijjó acá gorí. Te onorá te video share goríba, ar channel subscribe gorí zaiba, bec kom óile comment gorí hoiyaré foti bái. Incállah juab dibolla fura furi kucíc goijjum. Te aijjar hóbor de dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.